Salve família! Cleus Mano Punga MC, pica dos pica! Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir atenção na YouTube. Kaba dexa konputador abertu parse asin. Família, nu sen fala sobri kazu Tony Fika oxi, kuza ki dexa-m txeu indignadu, má txeu indignadu família, é un kuza ki é falta di ruspetu ki ten stadu ta kontise na nos Kabu Verdi i falta di étika ki sta ta kontise na nos Kabu Verdi. Pamodi nos artista ta ben trabadja pa nos, ta ben faze algu puzitivu pa nos, es ta pega, es ta kaba ku atividadi di artista. Tony Fika é un pesoa muitu, muitu, muitu umildi, pesoa ki N tevi E prazer di konvivi ku el, un pesoa mutu spetaklu y ta kontise u ke ki kontise ku Tony Fika foi un kuza fudidu familia ki nu ka podi seita kel li memu na sosiedadi kabuverdianu. Mos ta fai si show, ta fai si senas, ta fai si trabadju, ta ben fai si trabadju, ta ben promove si 10 anu di karera, es ta pega es ta kaba ku el. Família, nhos txoma más algen, família, nhos partilha, família, também nhos dexa like pa vídeo, li ten txeu ki fala, N sta fika fudidu, poxa, N sta xatiadu pamodi ka ta da no, família. Kel-li é un kuza ki ki ka pode ser. Nu bai, família, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai, família. É un kuza ki ka pode ser, ka nu txiga des, família. I família, ka nhos skese kumenta também, família, kumenta, dexa kel like, nhos da nhos opinion di vídeo, família, nhos ki staba la também na iventu, ki sta li também. Nhos skrebe na komentáriu i nu ta odja, nu ta fala sobri asuntu família. É un kuza ki N fika txeu tristi odja tudu kes pesoas i odja tudu kes pulísia, tudu sima ke ba ataka kel es ba kel-li família. Kel-li é ka so xou ki es ba para, kel-li é ka so xou ki es ba para. Família, kel-li é ka so xou ki es ba para, família. Sima bu odja la, sima ke sa ta ba kel-la, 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 sima ke es ba géra. Abo si bu sta ta bai kontra populason, bu sta ta bai ku xoki, ku batalhon. Família, kel-li é un kuza ki nu ka pode dexa kontise na Kabu Verdi. Kel-li é un kuza ki sta ta kontise na Kabu Verdi diariamenti. Sô pamodi é ka sertu ki algun promotor di iventu, na nha opinion, sertu alguns promotor di iventu komu es ka sta konsigi faze kuza ka sta ta pega, es ta txoma algen pa bara show di otu artistas. Ta ntende un kuza? É kel un kuza feiu ki sta kontise na nos Kabu Verdi, ma mos ta ben la di Purtugal ku tudu kustu, ta ben, ta ben mostra si talentu, ta ben agrada si povu, sima Tony Fika tudu algen gosta del, bu sta ntende? É un pesoa mutu umildi. É un pesoa mutu umildi ki sta ta faze txeu susésu, mas txeu susésu, txeu susésu, txeu susésu mésmu, sa ntende? Ken ki kustuma pâpia ku Tony Fika, bu ta odja ma Tony Fika é un pesoa iselenti mésmu, mano. I pesoas ki sta la fla ma Tony Fika va ta txora, ta txora, ta txora, bu ta ntende? É ka tudu dia ki Tony Fika ta faze 10 anus di karera. Imajina tudu prejuizu ki Tony Fika toma gósi li. Imajina, tudu artista ki el traze, tudu spasu ki el paga, tudu kuza ki el faze, tudu banda ki el paga, tudu prejuizu ta ben kai riba se kósta. Ami N pensaba ma é tirorismu ki staba na Kau Verdi, mi N pensa bonba própi ki staba la. Tudu kes. É klaru ki Kabu Verdi gostaba di invejadu otu nha mano. Li ki é tera di txokota. Li nada ka ta muda, li nada ka ta muda. Tudu dia ta kontinua kel mesmu sena. Bu ta intende? Imajina, Tony Fika ben tudu se staff la di Purtugal, traze gari, traze gama. É ka di grasa. Tudu é pa paga. Tudu é pa paga. Nton pesoas ta ben, ta bai ta fla, oh, nu sa kaba ku se show. Di inveja, nu sa kaba ku se show. Tiga, abo imajina, bo si ne ka tinha lisensa, era otu kuza. Lokal é apropriadu pa faze festa, lokal es tinha lisensa pa es faze festa. Nton ki lisensa ka ta bali di nada, ka ta bali di nada. Família, kes kuza li so ta kontise na Kabu Verdi, mano. So ta kontise dentu praia li, ma praia meste muda. É isso mano, cabo verdiano nu mesti muda mentalidade mano, nu mesti muda mentalidade, dja nu sta 22 família, nu txiga 100 algen, 200 algen pamodi oxi txuba ten ki txobe, nu ten ki ta fazi korenti memu forti mano ti ki txera nos mano Tony Fika pa odja ma nu sta ku el família. Sena sta eradu ma sta eradu ma sta eradu keli ka podi kontisi ma bo es ta fazi ses festa ta bai ti madrugada ka ta paradu Tony Fika ta ben la di Portugal ta ben komemora ku ses fans ta ben komemora un data espesial ku ses fans data di 15 anu di karera pa ben transmiti ses fans bon enerjia bon musika i nhos ta pega nhos ta para festival li manu ma keli é tristi ma keli é tristi ma imajina modi ki Tony Fika sta gosi li. Imajina na si peli mo ke sta. Imajina se bo ki fazi bu iventu algen ben kaba ku el. Ki dja bu gasta munti dinheru, ki bu fazi munti dispeza, imajina bo. Pisoas ta pega ta kaba ku el mano. É tristi mano. É tristi odja nos Kabu Verdi ivuluson ki nu sa ten. Nun ivuluson nu ka sa ta ten. Nun ivuluson nu ka sa ten. Bo ta pega iventu di algen bu ta pega bu ta kaba ku el. Mas ku batalhon di xoki nha batalhon Abo li na geto ave nu ta sta frontadu ku bandidu Frontadu ku bandidu Ka ta txiga li un pulisia ku kel batalhon la pa ben rizolve nos prublema Un xou di un artista ta bai tudu kel armamentu la Pa batadja artista Kuzê ki artista sa ta faze di mal? Abo kanta gosi e vira prigu Alegra bus fan gosi e vira prigu. Ó praia di nos li gosta di txokota i ka ta kaba más no. Kuzê ki nu ta faze ku kel praia li família? É un kuza mutu tristi. Família ka nhos skese di kumenta família. Nhos kumenta família. Nhos skese di nhos kumenta família. Nhos kumenta, nhos kumenta. Live li ten ki txega 200 algen, ok? Nhos kumenta. Família, é sima nos jovens di Kabu Verdi, nos ki revoluson di Kabu Verdi, nos ki evoluson di Kabu Verdi, odja tudu kes pesoas ki sta la, ba prestija, ba da amor. Você ntende? Paga ses bilheti, basta la ku Tony Fika di korason, bu intende? Di korason, staba kriansa na lokal, staba algen di tudu stilu. Manu, entra un batalhon, un batalhon memu, un batalhon ki ami propi N fika tristi, bu intende? Mi N fika tristi pamodi nos Kabu Verdi, un rumu ki sa toma, dizenvolvimentu ki Kabu Verdi sa toma. Abo, si sa ta kontise kel iventu, sta monti algen la ki sa ta ganha si pon. Sta algen la ki ba trabadja, sta tekniku di son sta ganha si pon, sta rabidanti ta ganha ses pon, sta donu di lokal ta ganha ses pon, sta pesoas ta alegra, sta tudu pesoas la ta ten ses pon di kada dia. É ka so Tony Fika, é ka so se staff, é ka so donu di lokal ki sta ta ganha, tudu algen sta ta ganha ses pon la na kel lokal la. Nton, komu li di Kabu Verdi ki ta manda é xefi dos xefis, es ta ben es ta fla, E, nu kaba ku kel iventu li pamodi é poluison sonora. Poluison sonora pamodi? Se nhos festa ki nhos faze, nhos ta po kotxi po ti ki manxe. Ka ta paradu pamodi li e nhos é pika dos pika, ningen ka pode para nhos iventu. Manu, nos joven di Kabu Verdi si nu odja kuzê ki ten stadu ta kontise na nos Kabu Verdi li é tristi. É tristi pamodi. Ka dexadu joven vense, bu ta intende? Li nu ka sta dexadu vense. Li nu ka sta dexadu vense mesmu a sériu. Kabu Verdi ka sta dexadu vense. Kabu Verdi pa vense. É difísil. Li ki ta ben ki ta vense é só brankus. Ki ta ben ta ben vense na nos téra. Bu ta odja un artista kabuverdianu ta ben ta ben fai trabadju, ta ben da kontributu pa nos téra. Ta ben traze algu bon pa nos téra. Mo Tony Fika, bon pesoas. Ben faze se povu xinti sábi, ben faze se públiku xinti sábi. Pesoas ta bai ta ba para se show. Manu. Tudu kel pisoa ki staba tudu ta sai pa ra, otu ta, sa intende? É tristi ma, é tristi, é tristi. Família, nhos dexa na kumentáriu nhos ki staba la, kuzê ki nhos atxa di kel kuza li família, kuzê ki nhos atxa di kel un atu di dizumildadi di parti di otoridadis kabuverdianu. É un kuza mutu tristi, sa intende? É tristi. Pô nu ka ta konbati violénsia ki sta na Kabu Verdi. Pamodi kila ki nu meste konbati man. Múzika, múzika é arti man, sima tudu arti. Múzika é arti, múzika ta alegra nos pesoa, ta tra pesoas di dipreson i Tony Fika bu sabe ma si múzika ta toka korason di tudu pesoas, ta toka di korason di tudu algen. Ka ten un algen ki ta obi múzika di Tony Fika ki ta fla ma ka gosta. Ka ten un algen ki ta obi múzika di Tony Fika ki ta fla ma ka gosta. Tony Fika undi ke bai e ta kanta e ta enkanta Tudu múzika ki Tony Fika lansa e hit Tudu múzika ke lansa e hit Pamodi ki nhos ta para si show? Pamodi? É si ki nhos ta poi ki sta txeu kabuverdianu sen vontadi ben Kabu Verdi Inseguransa Bu ta faze bu festa, bu ta gasta bu dinheru Es ka ta fla-u nau Si es fla-u nau Inda yo sai bo ka gasta dinheru es fla no bo ta fladu sim bu ta dadu lisensa bo sta ben es ta barau é triste é triste é lamentavel kuza ki ten stadu ta kontise na nos tera kuze ki nu ta faze nada faze nu ka ten ta kontinua ta ripiti si nos ki revoluson di Kabu Verdi nu ka sa ta puxa pa ideia nu ka sa ta da kel kontributu pa senas muda nada ka ta muda. Nos ki é revoluson di Kabu Verdi, nos ki é jovens di Kabu Verdi, nos ki é nos ki é korpu i alma di Kabu Verdi, nos ki sta ben da tudu pa revoluson, pa evoluson di Kabu Verdi, nos ten ki ta fla basta, basta pamodi kel-li sta feiu. Imajina, Tony Fika dja paga. Gari, dja paga gama, dja paga spasu, dja paga tudu algen, dja paga tudu kuza pa e ba tenta tra si lukru riba di kel xou la. Imajina so monti bilheti pa bende ki ka bendeba inda, ki so monti pesoas ki ba prestija ka prestija, tudu kes dispeza di un monti mil kontu. Bo kes iventu la, usem iventu grandi ta kusta txeu dinheru, e ka 100, e ka 200, e ka 300, e ka 400, e ka 500 kontu, e mas di mil kontu alves. pa bu realiza un iventu grandi di kel porti la i poia tantu pesoas ki sta la ta presteja fan ta presteja musika di Tony Fika tudu algen algen di tudu faxa etária idadi tudu di faxa etária staba na kel lokal familia ten un kuza ki na nos tera sta kontise ki monti algen ka ten ka sta sa persebe Mano bu txeka kuze ki sa ta pasaba la mano mi kantu ki N odja rapaz ta entra memu tudu metxadu ku koleti ku tadja kuza N pensa xama kes sa ta ba tadja propi ma ta ben grupu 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 truk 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 familia bu ta pensa tropa di elite ke ben bu ta pensa invazon bu ta pensa tropa spasial di navy seal di merka ke ben truk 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 truk. Un múzika ki sa ta ba pa raba. Un artista ki si arma é mikrofoni. Un artista ki si arma é mikrofoni. Ta kanta, ta alegra pesoas, ta traze pesoas amor, ta da pesoas, bu ntende? Bo, bo, bo múzika gosi li bu ta, bu ta sta tristi, bu ta obi un Tony Fika, bu ta fika kontenti, mano. Ken ki obi Tony Fika dadi se infansia? Mi N obi Tony Fika dasi infansia, mano. Ka pamodi di viu ka poi na no Tony fika N obi Tony fika Dazi rapazinhu ma Dazi rapazinhu mi N ta ba koreba na buru N ta ba panhaba agu na buru N ta obi Tony fika N ta lenbra tenpu di rapazinhu Ta ranka rinka ta kotxi katxuta Ken ki ka obi kel musika li Tudu nha infansia N obi Tony fika ma Gosi li ta ben la di Purtugal. Se no se era purtuges familia mi fla un kuza li se era purtuges ki fazia kel festa la go ta pegaba go se era brancos ki fazia kel festa la eh mundu sabi mundu sabi se era brancos era mundu sabi se era otu nu sabi komu é kabuverdianu kabuverdianu. Ta fudidu nessa terra mesmo. Ti gajo ta fla Cabo Verde é nos terra. Imagina ki Cabo Verde é bu terra man. Cabo Verde é bu terra. Bu ta ben faze un kuza na Cabo Verde ta barradu man. É bu terra inda? Bu ta bu ta ben faze un festa na Cabo Verde pessoas ta kaba ku bu festa. É sabi? Bu ta faze un kaza na Cabo Verde pessoas ta romba. É bu terra? É ka bu é bu téra ma si bu ta bu ta fla bu téra ma sima ki é ka bu téra mê. Pamodi dentu di bu téra bo ka sta dadu kel dividu valor ki bo bu merese. Bu sta ntende? I é é fudidu mano. É algu é lamentável, tristi, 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 tristi. Mi N ka sabe kuzê ki Tony Fika faze es, kuzê ki pasa. Si na vídiu bu ta odja broda ku papel na mô di lisénsa, ki lisénsa ki es ben kaba Tony Fika ku se iventu. I Tony Fika fla fika mutu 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 tristi el ta txora fladu ki un pulítiku ki ki txoma fla no ma sa ta fla poluison sonora poluison sonora tiru ki bandidu ta da na strita ka poluison sonora i é fudidu i dja nu ka ten nada ki faze. É kuzê ki nu ta faze? É pa nu pâpia pa txiga kel vídiu li, pa txiga na Tony Fika, pa txiga na otu algen, pa txiga na más pesoas, pa pesoas odja kuzê ki sta staba ta kontise déntu di nos téra. Bo ki sta na diáspura, bo ki sta na otu país, bo ki sta na mundu interu pa bo odja kuzê ki kontise ku nos manu Tony Fika. Má família, kumenta li, kumenta, kumenta. Família, ka nu skese dexa kel like tanbê. Kumenta família, dexa kel like pa subi ritenson família. Ka bu skese família, ka bu skese dexa kel like família. Si non pika disfika, família nhos dexa algun komentáriu li pa nu odja kuzê ki nhos sa ta pensa, kuzê ki nhos atxa sobri kel kuza ki kontise ku Tony Fika li. N ta kridita ma un algen ta kumenta kuzê ki atxa sobri kuzê ki kontise ku Tony Fika. É un atu mutu tristi mésmu família, mutu tristi i pesoas ka ten konsiderason pa pesoas. Ka ten konsiderason. N ten serteza ma si éra otu rasa di otu país ki ben ki fazeba kel iventu la, ma ta seba. Na fininhu, na fininhu, kabelinhu na régua. Como é Tony Fika, você entende? Tony Fika, ka bu, ka bu baxa bola, mano. Ka bu baxa bola, kontinua ta faze sena, kontinua ta faze bu múzika, kontinua ta mostra bus fãs. Úniku algen ki ta pô ka ta para. É bus fãs, kontinua ta faze pa bus fãs, faze múzika kada vez más sábi pa bus fãs i bu sabe ma bu ten uns fãs fiel ki gosta di bo. I é difísil tanbê da sold out na Spasu L. Spasu L é mutu grandi, é difísil da sold out sima bu odja la staba sold out pode fla kantu es ba para show dja staba kuazi sold out, monti pesoas sai na rua i monti pesoas staba pa entraba konserteza. Sa ba ser un festi un iventu ispetakular, ma ispetakular, pur kauza N ka sabe kuzê ki tivi la ki pesoas tivi ki txoma pulisia pa ba para kel xou. Imajina xou li di xou li di li tra xapéu ta ta inkomoda pesoas la Palmareju. Família, é fudidu goa. É fudidu, é fudidu, é fudidu, é fudidu, é fudidu. Gosi na Kabu Verdi ta ruin, eh? Ta osu, ta osu. Família, nhos kumenta, família, nhos kumenta. Kuse ki nhos atxa, família? Nhos da nhos opinion. Ka nhos xinti medu, nhos ten medu? Ka nu xinti medu, família, nu bai. Ka nu xinti medu, nu bai. Kuzê ki nhos atxa di kel vídiu família? Kuzê ki nhos atxa di sobri kel disrespeitu ki foi ku nos manu Tony Fika, un pesoa txeu umildi, un pesoa ki ta konvive ku tudu pesoas. Bia N tive un dos minotu ta troka bons ideia ku Tony Fika, N odja klaru ma Tony Fika é grandi pesoa memu, grandi pesoa memu. Un pesoa spetakular, nu troka bué di ideia mamu, bué di ideia sobri xis sena. E un pesoa txeu abertu di troka feu i bu ta odja. Pesoas umildi sénpri ta kaba si ferandu. Pesoas umildi sénpri ta kaba si ferandu. I bu odja kontise un atu mutu dizumildi ku Tony Fika, un atu di nen bu ta nen bu ka ta kre fla pamodi é konplikadu. É konplikadu pamodi pa un MC sta li ta fala, bu ka sa ka ten pa algen ka ta kanta tanbe. Bo si es para xou di tra di Tony Fika, es ka ta kre para-m tanbe. É pa nu toma kuidadu. Família, ka bu skese di dexa bu opinion tanbe família. Kuze ki bu atxa sobri kel atu la Tony Fika ku se atividadi kes ba paral sima ki é trisera gera mundial ki ia Bu sa ntende? Sima ki uma filmi ki ia sai dentu kel kau la ke so pesoas di ben ki sta la. Bo so algen grandi, bu sabe Tony Fika si si klasi. Di si ovinti é pesoas ki dja ten un idadi, un pesoas maturu, un pesoas ki gosta di el mésmu, un pesoa ki ta ba da-l si kontributu pamodi ta ama-l di verdadi. I bu sema Tony Fika pa undi ku bai na Kabu Verdi, pa undi beku ki bu entra, bu ta obi si múzika ta toka. É un lenda mésmu, manu, é un lenda. É ka un artista ki ta kanta so. Tony Fika ta da na tudu stilu. Ken ki konxe Tony Fika, konxe na kotxipó, konxe na zuki, konxe na funaná. Ti moda Tony Fika ta da. Bo ta odja tudu kel algen la ta ba prestija un grandi momentu, un momentu istóriku i é ka tudu dia ki un algen ta faze 15 anu di karera. Bu intende? I pesoas ta ben ta bai ta ba para se xou. Ta para sonhu di un joven ma. Es nu ta sta na Cabo Verde ta para sonhu di un joven. Mo ku ta pega sonhu di un joven bu ta kaba ku el. Show ki tinha gari, tinha gama. Fodas pa, isu ta, isu ta osu. Mano, nho dexa nhos kumentáriu, família, dexa nhos kumentáriu. Nho dexa nhos kumentáriu pa pika dos pika oxi li sta fudidu. Oxi nu sta faze midjor live ki ten na YouTube di Cabo Verde, família. N ta konta ku nhos, dja sta nu 18 pesoa li família, N ta konta ku nhos. Família, nhos kumenta li si sin, nhos dexa kel like tanbe pa subi ritenson família. Nhos dexa kel like pa YouTube divulga más pesoas, pa nu pesoa más pesoas faze korenti pa txiga pa tudu mundu interu, pamodi kuza ki fazedu ku Tony Fika ka ta fazedu, ma ka ta fazedu. Ami N pensa ma kuza fudidu ki é ben propi. Toma kuidadu, toma kuidadu. Ai, ai. Bo nen é ka kila ki sta ta kontise, mi N pensa algun kusa ki kontise. Bo un múzika ki sa ta para ti pulísia di intervenson ta bai. Nhos lenbra kantu ki fazedu kel manifestason ki bai un monti so ku armamentu pizadu. Nton, é si ki ta ba fla ku Tony Fika. E bo Tony Fika so ku mic na mo ta kanta, nhos ta bai asi ku fudidu si. Keli ka ta da no, keli ka ta da. Keli ka ta da, mi n'sabe ma es otu ses trabadju ki es sa ta ba faze la, pur isu ki es bai. Bo kusa faze otu, n'ten serteza ma staba un la ki é fã di Tony Fika. Fã mesmu ki gosta di Tony Fika, el ten ki bai pa si trabadju. Abo, si Tony Fika, si arma ki é se voz ta kanta pa si povu, ta leba si povu alegria, ta mostra si povu kes ki ta xinti pa el, nhos ta bai, nhos ta para si ventu, mano. Mano, é tristi go odja un kuza ta kontise di kela. Imajina bo un joven ki ten grandi ser sonhu faze bu iventu ser un produtor di iventu, produtor di iventu faze uma festa, bu invisti munti dinheru, bu bai bu fladu ma ten ki ta para bu iventu. Modi ki bu ta xinti? U ki é un data spesial pa bo, mano. Ki é un data spesial pa bo, un data ki bo bu marka-l pa bu ben komemora ku bu pesoas, ku bus fãs, ku pesoas ki ta apoiau, pesoas ki ta suportau. Modi ki bu ta xinti? Modi ki bu ta xinti? Bu ta xinti un kuza memu meiu memu tristi, man. Memu tristi, é fudidu, é fatela, man. El fla Téra, dexa pasa nton. Nton otu dia u ka pode dexa realiza, má kel dia fitxa odju. Ten dia ki nos nu ten ki ta ruspeta, pamodi é un dia mutu inportanti di pesoas. Dia di pesoas, dia inportanti di pesoas ten ki ta ruspetadu. Imajina Tony Fika faze tudu kel invistimentu ki el faze la, tudu kel dinheru ki el gasta, tudu pesoas ki el paga i ku banda. Ku tantu tenpu di nsaiu, tudu kuza ki el faze pa ser invon, pa kel noiti ba ser mimorável, pa nsoa pa noiti ba ser spesial i pa Tony fika paradu kel dia, kel noiti la ma é tristi, é tristi. Família kumenta li kuze ki bu atxa di kel. Mi dja N xatia, mi sta putu pô, mi sta xatiadu pô. Kuzê ki kuzê ki nhos atxa di pulísia bai ba para kes xou di Tony Fika? Kuzê ki nhos atxa 25 algen li ki sta na live, kuzê ki nhos atxa? Kuzê ki nhos atxa 25 algen, dja sta 21, kuzê ki nhos atxa pessoal? É tristi família, é tristi kuzê ki es faze ku Tony Fika. Ami N ka sabe kuzê ki pasa, kel-li ki tudu algen ka sabe kuzê ki pasa. Pa Tony Fika ben faze si show li na si terra, li na Cabo Verde ki nu ta fla di nos. Ma mi Cabo Verde N ka ta konsidera di nos mas, pamodi dja ki sa ta ki sa ta manda na Cabo Verde é ka Cabo Verdianu. Kila ya faz tempu. Cabo Verdianu sta li di pasaji pa nu ka ta kau bai. I ma si Cabo Verdianu tinha kau bai, ninhun ka staba li. Tudu algen dja kaba bai moku. E pa bai moku pa ka fika ningen li propi. E fika su ses terra, es ta para algen iventu. Es ta para algen ses iventu, es ta fla, Ê, bo ka pode fai iventu li, ê, bo ka pode fai iventu li, bo ka pode ben li, ah, é poluison sonora li, ê, poluison sonora la, ê, poluison sonora li, ê, fudidu, mano. Imajina, imajina mo ki Tony Fika sta gosi li, mano. Rapaz, nu poi na peli, please, nu poi na peli Tony Fika gosi li. Nu poi na peli Tony Fika. Nu poi na peli Tony Fika. Nu poi, pamodi, imajina, bo é un artista. ku sonhus, ku prujetu. Bu sema artista ta vive di xou. Bu sema artista ta vive di ses múzika, di ses arti ki es ta faze. Bu ta faze bu múzika ti ki faz susésu, ta paga tudu kuza, tudu kustu, é mutu gustozu. Bu ta ben ku tudu pesoas pa ben realiza un iventu grandi na Kabu Verdi, na país di algen, undi ku ta vi na Europa ta realiza, ningen ka ta parau, tudu algen ta tratau dretu, bu ta ben faze li bu tera, li bu tera, ma li bu tera bu ta paradu. Imajina, na tera di algen bu ka ta paradu, na bu tera ta paradu, ma ku ta xinti? Modi ki bu ta xinti? Modi ki bu ta xinti na téra di algen? Bu ka ta paradu na bu téra, bu ta paradu. Undi ki bu ta fla, Li ki nha bersu, li ki nansi. Imajina so. É lamentável mesmu, é lamentável, é txeu tristi i N ten serteza ma un di nhos é kapás di kumenta na kel vídiu li, família. Un algen ki ten koraji kapás di kumenta na kel vídiu li, família. Família, un algen ki kumenta li sin sin, ki é di Kabu Verdi, ten 200 ku di saldu. Kuzê ki atxa di kel iventu la? Kuzê ki atxa di kel paraji di iventu Tony Fika? Ken ki kumenta li sin sin, manhan N ta manda 200 ku di saldu. Ken ki kumenta kuzê ki atxa família? Ken ki sta na praia? Na praia nhos kumenta li kuzê ki nhos atxa kuzê ki nhos atxa di kel barbaridadi li ki kumetidu ku Tony Fika. Tony Fika dia di si anu di 15 anu di karera ki paradu txeu. Kel-li dja entra pa istória di Kabu Verdi família. Kel-li nunka ka ta móre pamodi i sénpri nu ta lenbra-l kel dia li. Família nhos kumenta família dja N da dja N poi dja N poi sal N ta subi sal gosi li 500 pó. Pa kumenta li si sin família pa kumenta ken ki kumenta manhan ten 5 mil mega kumenta ta kumenta dipos ta ba mandan la na instagram ou la na facebook nu ta manda saldo mesmo ok ka ten ningen pa ganha 500 podi saldo pa kumenta pa da se opinion dja n oia mo tudu ningen ka kre ganha 500 podi saldo ya xa dexa si dexa star ya dja kaba ya ken ki ka kumenta e perde família xa fla es un kuza. I ten stadu ta kontise un kuza na Kabu Verdi ki é tristi. É tristi si nu sta odja pa violénsia na Kabu Verdi sta konplikadu. Má sta konplikadu. Ka ta rizolvedu, ka ta rizolvedu. Má pa para un iventu di un artista ta rizolvedu. Família ka nhos skese ku dexa kel like ok. Ta rizolvedu. Imajina. Kuzê ki ta pasa na bo? Abo riba palku ta kanta, ta alegra bu povu, tudu algen ta kontenti ku bo, tudu algen ta grita, tudu algen ta kel-li ta kel-la. Un bokadu bu ta oi ta ben un batalhon brrr ku más di duzentus karu ta ben pa li ta ben pa la brrr ta ke ta manda pa para tudu. Bo ku monti dinheru invistidu. Sima krizi sta li na Kabu Verdi li. Tony fika propi pa sen te dor go. E ka te dor pamodi si dinheru, e te dor pamodi se povu bai sen e kanta, sen e mostra si povu kuza ke pripara pa el. Sa intende? Pa mi, spera N bebi agu li pamodi sinon. Família, se mi bebe agu pô garganta fika un bokadu seku, un bokadu seku, ma seku, seku. Família, ka nhos skese di kumenta, família. Nhos partilha kel link li, nhos partilha kel vídiu li, pô, vídiu é txeu inportanti. I N ta spera ma ta txiga na manu Tony Fika. Mi ki N ta fla Tony Fika, manu, forsa, ma forsa, forsa, pô koraji fitxadu, ka bu dizisti, kontinua ta traze múzika, kontinua ta faze múzika, kontinua ta alegra bus fãs. Kel-la ki é bu maior motivason é bus fãs. Undi ki bu kanta na Kabu Verdi, N sai ma bu fã ta bai. Bu ta kanta la Rakutelu, tudu bus fã ta bai. Pamodi bu múzika ta txoma pesoas, pamodi bu múzika ta alegra korasons dizapaxonadu, pamodi bu múzika ta faze pesoas alegri, ta faze pesoas filís. Un monti pesoas ki staba la onti na bu show bai pa ba ser filís, bai pa ba kurti un bon momentu, bai pa ba vive un dia spesial, pa ba komemora kel dizas 15 anu di karera. Família, ka tudu dia ki nu ta faze 15 anu, é ka tudu dia ki un artista ta ten 15 anu di karera. É momentu spesial ki el traze se amigus pa es ba konvive na un dia spesial família. Má spesial família. Bu sabe kuzê ki é dia spesial? Kumenta família. Ke, família, N ta poi más otu dizafiu. Mas ken é ki más kumenta na kel vídiu li ten 500 pó di saldu. Ken ki más kumenta na kel vídiu família? Ken ki más kumenta ten 500 pó di saldu manhan. Pamodi nos manu ta fika merese pa nu fala, pa nu fala, pa nu partilha, pa más pesoas sabe kuzê ki pasa ku Tony Fika. Krê sô algen di Europa ki sta na kel vídiu li, sô algen di Europa ki sta ta odja kel vídiu li, serteza. Sô algen di Europa, pamodi algen di Europa ka meste sal. Si sta algun algen di Cabo Verde li a komentá família. So algen di Europa ki sta na kel vídiu ta odja kuzê ki N sta ta fala. N ta kre, N ta kridita ma Tony Fika sta na kel vídiu, na kel live li ta odja. Si Tony Fika sta na kel live li ta odja kuzê ki nu ta fla nos manu Tony Fika. Tony Fika, abo ben pa bu fika. Es kaba ku iventu, ma es ka ta kaba ku bu vós. Es ka ta kaba ku bu talentu. Kel-la, ningen ka ta tra-el pamodi é divinu. Ningen ka ta tra Tony Fika si talentu. Ningen. Ningen. Es pode kaba ku iventu ki es kre, es pode tudu kuza ki es kre, má bu talentu ningen ka ta kaba ku el. Bu talentu é sô di bo. Sô di bo. Imajina nhos ta faze kel-la ku Tony Fika. Mi kantu ki N mostradu, N fika un bokadu indignadu, xokadu pamodi mi é un jóven ki ta pensa da nha kontributu tanbê pa nha téra. I N sta ta da kontributu tudu dia. Si bo ki ta paga inpostu i bo ki ta kontribui tudu dia na Kabu Verdi, inda abo kel festival la óki ta ba realizadu, bu ta ba paga lisénsa. Lisénsa di iventu, bu ta paga un monti katxotxu pa bu ba realiza. Djo paga bué de katxotxu pa bu realiza iventu. Imajina, djo paga 100 kontu, 200 kontu di lisénsa pa dadu. Djo po pulísia na pórta. Kel iventu la klaru ki ta ten pulísia na pórta. Djo po tudu kuza pa kóre beleza. Undi ki iventu ta kumesa, ki nhos kumesa toka bateria, kumesa alegra povu, pesoas kumesa entra, kumesa entra, kumesa bende bilheti, pan kabadu ku festa. Mo ku ta xinti, otu algen ta xatia propi, bo monti gen sta vaia pui eeee eeee. É isu propi, Kabu Verdi nu meste fai rivoluson, rivoluson. Cabo Verde mesti muda mesmo, mesti muda, mesti vira casaca. Família, ka nhos skese pô kel like família, kel like família, kel like, ta pidi nhos like, kel like, ok? E é complicado. Tony Fika leba, Tony Fika e amigos, Tony Fika leba ses amigos, Gary ku Gama, fladu tudo preparado pa atua. Fonte konfidensial, konfidensial, tudu priparadu pa toka i montis pesoas fika xatiadu memu, indignadu memu ku kel atitudi li, ku kel atitudi li. Pabia nu poi na nos, nu poi kel-li tanbe na nos peli, nu odja família é tristi. É pur isu ki nos nu ka ten stadu ta ivolui konstantimenti na Kabu Verdi pamodi di inveja. Un pesoas ta faze ses bagulhu tudu dretu, ta faze ses bagulhu i otus pesoas ta ben ku el ta pô pa baxu. Imajina bu faze un un iventu di grandi porti, bu traze txeu pesoas i. Bu invisti txeu dinheru. Ami kila N ta kridita ma é konkorenti, ma é otus pesoas ki manda kel iventu la pa baxu. Poi na Kabu Verdi kes kuza sta kontise txeu. Promotoris ku promotoras ta poi kunpanheru pa baxu na tudu ladu. Falsindadi pa tudu kantu. Mundu é loku mesmu. Mundu di negósiu é loku mesmu, é loku mesmu. Nu meste muda di mentalidadi. Si kre algen pô 100 mil algen na un kau, trabadja pa pô 200 mil. Pamodi? Ki ta identifika-nu é nos trabadju. Ki ta da-nu kel mural é nos trabadju. Tony Fika N ten serteza ma el ta faze más susésu inda. Tony Fika, Deus ta abri pórta ku ta faze más susésu, ku ta konkista más fan i tudu kel jerason ki ta ben ta pasa ta obi-u, ta pasa ta presia bus trabadju pamodi bu trabadju é un óbra di arti, bu vós ta inkanta ti grilu dentu paredi, so obi Tony Fika ta kurti. Ti grilu dentu paredi ta obi so di Tony Fika ta kurti. Ki fari ser rumanu bu. Po Tony Fika eiti Tudu so di Tony Fika é sima inu Más sabi ki inu Cabo Verde propi So di Tony Fika restu más sabi ki inu di Cabo Verde Mi pa N obi inu di Cabo Verde N ta obi musika Tony Fika mil bes N ta Mi ti oxi N ka Mi ti oxi N ka kanta inu di Cabo Verde Ti oxi mi ki ten pa N kanta inu di Cabo Verde Ma dja obi musika di Tony Fika. Mi ti oxi N ka obi inu di Cabo Verde, ti oxi N ka obi. Mi nen na jardim pa se N ka pode pa N ka sabe. Mi ta prefiro obi nha musika li na Cabo Verde, ken ki ta obi inu di Cabo Verde? Ningen. Tudu ta obi kotxi-pó. E si, nu ten ki ta valoriza nos artista. Bo si nu ka valoriza nos arti, ken ki ta valoriza nos arti? Ningen. Imajina go, Tony Fika. Fai se iventu Os kara la di sima manda pará mano Xanga fara dos kara la di sima pô Si Tony fika es bara sena ki pungu ki ningen ka ningen Imajina se es bara Tony fika sera ki pungu dja ka ningen Pungu é simplis algen li di getu li koitadu Ki sa ta buska subrivivi Ma pamodi go ma pamodi go pamodi ki nhos para so di Tony Fika go pamodi go kel algen kel algen ki ki para so di Tony Fika dipus el ten konsiensia pizadu go kel algen ki da un salvi pa para musika di Tony Fika kel algen li ta fika ku konsiensia pizadu pa restu di se vida po fan di Tony Fika si pega-l si fan di Tony Fika sabe kenha ma kel li ten gana sabe kenha propi kel li ki pika dos pika ki fai kes trabadju li ku Mister Tony Fika Família, ka nhos skese di kumenta família, di dexa kel like tanbe pa subi ritenson na youtube família, nhos subi kel like, nhos subi kel like, nhos subi kel like, nhos subi, nhos subi família. Nu bai família, já já live ta termina, N kre odja nhos real opinion. Família, si nhos ka da opinion mo ki N ta xinti, nhos da nhos da kuzê ki nhos atxa, nhos fla-m kuzê ki nhos atxa li na kumentáriu, nhos fla-m. Ka nhos xinti medu non. Nhos dexa nhos real kumentáriu, nhos dexa kuzê ki nhos sa ta atxa di vídiu, kuzê ki nhos ta pensa sobri isu. Nhos dexa un própis pa Tony fika li, un forsa. Pamodi el sa ta meste na kel momentu kel apoiu di nhos pa xinti kel amor, xinti ses fan ta apoia, ses fan ta kurti, ses fan ta dexa kel like. Sa intende? É inportanti nu apoia kel ki di nos. Pa nu apoia di stranjeru, nu apoia nos kabuverdianu. Si nu é xinês ku un loja, kabuverdianu ku un loja pegadu, nu a di kabuverdianu, ka nu a di xinês no. Nu apoia kabuverdianu. Si ki nu ten ki ta faze, nu apoia nos povu, xinês es ku xinês, xinês ku xinês, purtugês, purtugês ku purtugês, libanês é libanês ku libanês. Nton, nu ten ki ser kabuverdianu ku kabuverdianu. Nu ten ki ta apoia un aos otrus. Nu ka ten ki ta apoia otu pa nu skese apoia kabuverdianu. Si nu é kabuverdianu ta meste un mô, da-l un mô. Pamodi é nos ku nos, nos é ki kabuverdianu, es é ka kabuverdianu. Ma kabuverdianu di vez di apoia kabuverdianu sta ta trankadu ta pula pa txon. Ten ki ta dexa disu pa. Nu ten ki ta faze nos tudu pa nu ganha dinheru. Bo es ta para Tony fika di ganha dinheru, mo ki si fidju ta fika, mo ki se familia. Bo si bu tra un pon di un familia, mo ki el ta kume? Kel é un pon ki es tra di Tony fika. Nu bai familia, un ora di live nu ta para, ok familia? Nu bai. N kre nhos ta kumenta familia, n kre nhos ta kumenta, nhos kumenta familia. Nu bai familia, N kre obi kuzê ki nhos ta kuzê ki nhos atxa sobri pulísia para kel iventu di Tony Fika la na Spasu Hélio. Kuzê ki nhos atxa? Família, N kre obi nhos opinion. Ami ta fla, e mi N atxa ma é un atu dizonestu. Dja ka fixi pa para un algen si trabadju, si iventu, kuza ki el ta faze, kuza ki el gosta rialmenti. É tristi, é lamentável. Dexa dizejar mesmu aser. Kuze ki nhos ta atxa tanbe? Nhos nhos dexa na kumentáriu li. Ma nhos nhos ten medu? Kumenta la, kumenta la, kumenta kuze ki nhos ta atxa sobri isu. Família, dja N oferese saldu pa ken ki kumenta, da se opinion, kuze ki el ta atxa disu, ma pesoas ka kre ganha saldu. Você entende? Nton, pesoas ka kre kumenta. U ki N ten ki fla é é txeu forsa pa Tony Fika nes momentu difísil li, pa kada bes más pa el trabadja, pa el traze-nu más múzika, más múzika mê, pa el traze más múzika mésmu. Tony Fika ka para mésmu, kel-li é kel-li é un pulsu, un inpulsu pa da-u más forsa. N ten serteza ma bu ta ben odja kel vídiu li i é un inpulsu txeu fórti, más fórti pa bu trabadja, é un trinpulin pa bu subi más na múzika. I bu didika más pa mostra bu kapasidadi di faze múzika i é kila. Pa bu ka para, pa bu kontinua ta alegra bus fãs i N ten serteza ma bus fãs ki é bu maior mutivu di ka para. Kel-li é un kuza ki ta kontise normal na Kabu Verdi, pamodi é Kabu Verdi. E Áfrika, e Áfrika ta kontise tudu. Bu pode spera tudu. Você entende? Bu pode spera tudu. E é komplikadu, ma é isu, mano. É isu, N ta spera ma nhos tudu nhos ta bai la na pájina di Tony Fika, nhos ta intxi-l di forsa, nhos ta intxi-l di like. Nhos ta intxi-l di amor, nhos ta intxi-l di paxon, nhos ta intxi-l di karinhu. Tudu ken ki si fan, pabia tudu ken ki é fan di Tony Fika N oi ta baza like. Tudu ken ki é fan di Tony Fika N kre oi ta kumenta. Ma tudu algen ki é fan N kre odja ta kumenta. Kel algen ki da like la serteza ma é fan di Tony Fika. Kel ki da like entra baza un like kel é fan di Tony Fika familia. Ken ki kumenta li N ta odja ma é fã di Tony Fika Ningen ka sta kumenta Ah dja N odja más un fã di Tony Fika Nu bai, nu bai, nu bai, nu bai família N kre odja más pesoas Ma N kre odja nhos ta kumenta família Ta dexa nhos real opinion Ta entra más fã di Tony Fika Nu bai família, nu bai, nu bai Kuzê ki nhos atxa? Kuzê ki nhos atxa sobri kel akontisimentu la na Spasu L? Spasu L, é radu kel Spasu L la mésmu. Tony tranka fulha ba kanta la paradu xou. Fogu! Tudu artista ki ba kanta na Spasu L sta paradu xou. Kel-la é pamodi, mano? Kel-la é pamodi? Tudu algen ki ba da xou la paradu xou. Kel-la N ka sabe pamodi. Kuzê ki sa ta pasa na kel lokal la? Fladu é poluison sonora. Família, imajina sô, ta fazedu ganboa noti manxe, ka ta fladu ma é poluison sonora. Ta fazedu otu iventu ti manxe na praia, ka ta fladu poluison sonora. Tony fika ta lansa, ta posta, ta ba fase se atividadi, es ta fla é poluison sonora. Kes xuxadera ki es sta nel propi. Xuxadera ki sta na kel tera li propi bo. Tera li tera txokota propi. Pabia dexa nhos opinion, dexa nhos opinion, dexa nhos opinion. Xa spera li 2 sigundu un si ningen ka ta dexa se opinion. Ken ki dexa, ken ki skrebe na kumentariu ten prezenti. Ah Natal ah. Bo ningen ka kre ganha prezenti Natal ma 12 algen ka kre ganha, 11 algen ka kre ganha prezenti Natal. Ningen ka kre ganha prezenti Natal. Dja odja ma ningen ka kre ganha prezenti Natal. Ningen não quer ganhar presente do Natal. Nu bai família, nu bai, nu bai. Kuzê ki nhos atxa família? E é complicado mano, é complicado mesmo Esse mambo tá ma, esse mambo tá ficar muito mal Esse mano li na banda não tá dar certo E abo ta fala li na banda abo Tony Fika bem parado esse show li na banda Abo li na banda cena ka sa ta fica dreto Imagina li na banda cena ka sa ta fica dreto Imagina Tony Fika ta bem la di Portugal Ta bem faz esse show Pa ben da si povu txeu mural Abo na bus otu na para xou Abo bus otu na mostra ma ma bo na ten más puder. Abo na puder ki ta manda nes tera li ha. Abo na ben abo na para na show bo ano na fika na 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 gasta no dinheru a toa. Abo ta fika na ben ben pa ben fazi se musika ku txeu algen i ben na mostra txeu amor pa se pesoas abo na ben bo na para show. Abo keli ki ta kontisi nes tera li abo ken ki na para kes show li e kometi grandi eru. E família, família, un gajo na fala língua di Guiné tanbê. Sa ka sa atxa família di Guiné. Nton família, é é konplikadu mano. É konplikadu, é lamentável mesmu, é un atu dizonestu mesmu mano, ki é fudidu. U kuzê ki N ten ki fla? Ma ka foi fisi Ma ka foi fisi Ma fika mutu tristi memu Ami na bai Ami na ano nha Família mi Família N sa termina kel vídiu pa li N ta spera ma nhos ta kurti Timodi nhos ka sa ta kumenta Nhos ka ta dexa opinion pa nu traze más konversa más interesanti li Pa nu fala más sena É tristi i Nu ten txeu kuza pa nu traze pa nhos N ta spera ma nhos ta kumenta kel vídiu txeu tanbe Ma nhos ta odja kel vídiu txeu N ten más novidadi pa nhos. Já já li ten novidadi pa nhos, já já li kanal li sa ben torna un kanal mas grandi di Kabu Verdi, traze txeu kuza ki ta rikonhe ta traze txeu konhisimentu pa pesoas i txeu pesoas ten serteza ma sa ben ganha munti dinheru ku kel kanal li, ta ben traze txeu kuzas bunitu, txeu kuzas fixi na live nu sa ben traze txeu novidadi i na spera ma nhos ta kurti pika dus pika sima nhos sabi nunka ka ta disepsiona. Píkarus Pika sénpri ta traze kontiúdu en primera mon. É tristi, é tristi dimás. Kusé ki nu ta faze? Ami ka na pode faze nada. I, ok família, nhos para, nhos para, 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 foi 50 minutu nu ta termina vídiu, ok, 50 minutu. Família, nhos dexa nhos like família, nhos dexa nhos opinion na kumentáriu. Família, dexa opinion na kumentáriu sobri pulísia ki para show di Tony Fika la na Espaço L. La na Espaço L. Kuzê ki nhos ta atxa di pulísia para show di Tony Fika la na Espaço L? Kuzê ki nhos ta atxa sobri kel atu la família? I kuzê ki bus otu ta atxa? Ten algun lison senti li? Kuzê ki bu ta atxa? Bu ta atxa un atu fatela? Hã? Es koza ta fika feiu, hã? Ta fikandu feiu. Família, nton, si ningen ka sta kumenta, fui! Família, N ta spera ma nhos ta kurti. Krê nhos manda pa un MC. Família, pa N bai ô pa N ka bai? Pa N bai ô pa N ka bai? Pa bai ô pa ka bai família? Nhos ki ta fla si N bai pa pa N trimina live ô pa N ka trimina? Dja N oia ma tudu algen krê fla pa N trimina live. Nton, N ta spera ma nhos ta kurti. I família, más un bês tanbê N kaba tanbê faze un vídiu tanbê sta na kanal, nhos ba odja sobri kes pulísia para xou di Tony Fika live sta vídiu sta txeu fixi, txeu fixi, txeu fixi. Vídiu sta riku, sta bon fala. I é tristi ben da kel notísia li, má kuzê ki nu ta faze? I é téra txokóta, nada faze nu ka ten ki faze, ok? Nhos fika priparadu pamodi já já ten novidadi na kanal, ten novidadi pa nhos. Família, sta txeu live tanbê ki N faze na kanal, nhos ba abri tanbê txeu live sobri motivason, modi ki bu ta ganha dinheru na internet i si bu krê fika riku ku internet oji dia bu ta konsigi. Nton, N krê más pesoas interesadu na isu pa nu faze isu akontise, pa nu odja nos tudu jóven ta ten bon vida, nos tudu jóven ta ser rich, pa nu bai na fésta, pa nu manda kaza baxu mésmu, xis garafa ta ben. É kel-la ki é obijetivu. Nu ta tenta konvida más pesoas pa kel live tanbê, en brevi, pa pesoas ki ten txeu konhisimentu, pa traze más novidadi pa kel live li. Txeu pesoas sta ganha dinheru ku Instagram, ku YouTube, ku Facebook. Pa ben i ku otus plataforma dijital pa ben pa ben traze nhos txeu ideia li pa ben da nhos txeu mural pa ben mostra nhos ma tudu é pusível atraves di bu telemóvel ka ba uza telemóvel so pa fofoka nau pa uza telemóvel tanbe pa ganha dinheru ok imajina bo ku bu móvel tudu mês bu sta faze 200 kontu 50 60 100 500 Kela ki nha objetivu, nen ka sa ta fazi kela, mas ku fé na Dios nos vai chega la. Nos vai chegar lá, nos vai chegar lá, nos vai chegando lá, nos vai chegando lá. Família, galinha ta kata un gran gran, gran gran pa li, un gran gran pa la, un gran gran pa li, un gran gran pa la, gran gran pa li, ta ke pum. Sima ta fladu galinha ta ta koi un gran gran ti intxi papu. Fui família! Nhos kumenta ok? Es ka sa dexa-m bai, es ka sa dexa-m bai, es ka sa dexa-m bai, mas. Tô indo ok Tô indo É nóis Família es ka sa dexa-m bai Entra más otu algen Si entra otu algen ten ki ta fla kuzê ki nhos atxa sobri kel Pulísia ki para xou di Tony Fika na spasu ei Kuzê ki nhos ta atxa família Nhos skrebe na kumentáriu nu ka ta bai família Si nhos skrebe na kumentáriu nós no vai Família é si pô baza kel like baza kel like Kumenta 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 Pamodi oxi punga mi si ta pa vosês. É isso mano, kumenta aí meu irmão. Família, nhos kumenta di undi ki nhos ta odja kel vídeo nton, nhos kumenta di ki país. Nhos kumenta di ki país ki nhos ta odja kel vídeo li, nhos kumenta. Ken ki di Purtugal poi Purtugal, ken ki di Fransa poi Fransa, ken ki di Spanha poi Spanha, ken ki di Merka poi Merka, ken di Suísa poi Suísa. Pa nu sabe di undi ki nhos sta, ok? Dja N bai poi un ma pesoas ka sa poi nada. Família nhos aguarda ti prósimu live. Ta spera ma nhos ta kurti. Fui!